Nyob zoo ib tsoom lus sau fuab cua, es nuav yog Zeej Xeeb tus xov xwm thaab Doog Xeem Phos nyob rau xeev Minnesota teb chaws Amelikas no tuaj. Kuv yog twb muab tso tawm xwb ces xa me nyuam peb noog tau ntawm xov tooj yog 425407896. Peb kuj muab tso rau Hmoob TV hab kuj tseem tawm tshab ntxiv xwb tso muab rau thoob ntuj huv Doog Xeem Phos 1610 AM. Tom qab ntawd moo los peb kuj tseem muab kaw cai YouTube rau huv meb moo sau kuv npe Zeej Xeeb ua lus Hmoob kuj tshawv lug. Es hnub no yog hnub tim 31 lub hli ntuj xyoo 2017, es hnub no yog txij rau hnub Tuesday night rau Amelikas teb chaws. Tam sim no 9 teev moos 4 PM ntawm peb Xeem Phos lub sij hawm Yas Lis. Es kuv yog Zeej Xeeb Doog Xeem Phos tau sab ntau kws txhua caij txhua nyoog rov qab tuaj ntsib suav dlawg sau fuab cua, sab tais tog hab cawm mej sawv daws peb lub khoom xov xwm rau yav tom ntej. Ua ntej tshaj plaws rau sab tais tog peb cov kws noog kuv Doog Xeem Phos huv Minnesota, cov kws nyob txawv nroog txawv lav hab cov kws nyob txawv teb chaws tuaj sib hlub koom rau ntawm nuav. Es nyob rau hmo no ka xeem ntau ces peb lub koom xov xwm kws tseem ceeb kws nyob Amelikas teb chaws hab txawv teb chaws ua ke rau ntawm nuav li kws ntawm 15 feeb ntawm tom ntej. Xws li kws tom qab 15 feeb tod tod los peb ntawm 9 teev moos 15 feeb rau tod tod ces peb kuj yuav muaj ib tug qhua tshwj xeeb xws li ntawd tus Suav Yeej yuav tuaj nrog kuv tham txug li kws ntawm qhov kws President Trump qhov immigration policy kws yuav muaj tej yam kws cuam tshuam txug peb Hmoob lub neej nyob Amelikas teb chaws. Es kuj caw mej sawv dlawg kws cov nam cov txiv cov phooj ywg kws mej ho caw mej cov phooj ywg tuaj koom peb ib plag thaum 9 teev peb, tab sis 9 teev 15 feeb rau yav tod. Kuj yuav muaj ntawd tus Suav ib tug kws kawm txug political science, peb tus kawm txug kev kuv xeeb nyob Amelikas teb, yuav tuaj rau kuv tham txug ntau yam tseem ceeb txug xws li kws hnub Friday dlhau lug thawj coj Trump tau luag muag kuv ib tsab ntawv kws yuav hab cov neeg txawv rog hab yuav muaj kev kws teeb meem kws has txug cov muaj npas ntsuab tej ntawd me ntsis. Es kuj caw mej koom peb plag thaum 9 teev 15 feeb ces peb hnov ntau yam kws ntawd tus Suav tuaj tham rau saum fuab cua peb paub txug tej yam kom peb paub tsag, kom paub ceev faj kom peb paub qha peb tej phooj ywg kws puab tseem tsis tau ua xam xaj nyob Amelikas teb. Ua ntej kws peb lub koom xov xwm rau yav tom ntej ib tsoom phooj ywg kws hnub no kawm ntawm peb nroog Xeem Phos lub ntuj kuj muaj xu no tshov me ntsis rau peev thaj tsam thaum sawv ntxuv. Hnub no kawm xeem ntau lub ntuj kuj ntxhoov kub txug 37 degree, qhov no kawg neeg nkaus. Nyob rau kaj ntug pes ke kawg hnub Wednesday has tas yuav tshav ntuj tuaj lawm yuav kub txug 20, qhov no 10. Hnub Thursday kawg kuj tshav ntuj kub 17 no li kawg ntawm 7. Hnub Friday kawg tshav ntuj ncig kub 24 no 9. Ces xws li kws nyob rau kaj ntug pes ke quaj neeg quaj ntsaus ntawm peb nroog Xeem Phos, Minneapolis no ces tshav ntuj ncig lawm kom kuj no dlua lawm hnub no. Xws li mus tom ntej peb lub koom xov xwm kuj yog kws nyob ntawm kws teb chaws Amelikas xeev Minnesota los rau kws txawv teb chaws ua ke los ntawm no ces peb lub koom ua ke xov xwm rau yav tom ntej no mus tau na. Ib tsoom phooj ywg cov nam cov txiv lug sau fuab cua, txhua txhua hnub kws Monday mus txug Friday thaum 9 teev PM txug 10 teev yog xov xwm. Es rau sab cawm mej lug koom peb ua ke rau ntawm no txhua txhua hnub rau ntawm no, es ua tsaug peb cov kws noog kuv ntawm Xeeb Cua Moob Paj Tiv Dluaj tawg sab los yog Xeeb Cua kws Moob Amelikas txob si kws mej txhua tau ntawm peb xav lwm Moob. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg rau tom mej txob si. Peb mus peb lub seb qhov xov xwm has txug li kws nyob rau peb xeev Minnesota, li kws peb twb tau hnov ntu zug has tas tom qab cuaj ib dlhau, ces nyob Amelikas teb chaws ntawm tsoom fwv Republican federal puab tau muaj txuj cai, peb yuav tsum kws muaj cov real ID. Txhais tas tam sim no kag no mas puab xaav kom peb muaj ib ID kws puab kuaj kam tau lub caij peb mus caij kaav hlau ya nyob hauv npes xaj, ces kom peb thiaj li yuav moog tau. Tsis ntawd xwb peb yuav tsum tau muaj phau passport mas puab thiaj li kam peb nce nyob hauv kws npes xaj. Es hnub no kag ntawm peb xeev Minnesota, cov CEO tau has tawm tuaj tas nyob rau peb xeev Minnesota hnub no kag cov xab phas ntawm xeev puab tau tham mus zuj zus lawm kws ze ze qhov yuav phaj lawm. Raws li kws ntawm xeev Minnesota tau has tawm tuaj tas hnub no kag puab tau tham ntawm xab phas ntawm lub xeev ze ze qhov kws yuav dlhau. Puab ntseeg tau tas tej zag ces kuj yuav dlhau raws li txuj kev teem tseg los yog xav tas yuav tsum dlhau xwb. Ib vim tom qab kws cuaj ib dlhau lug kag no mas ntawm federal puab tau muaj ib txuj cai require kom cov xeev nyob Amelikas teb yuav tsum tau ua ib tag ID lug moog pauv kws cov ID qub kws tam sim no kag yeej yim tsis tshua meej peb. Yog li ntawd kws nyob peb Minnesota kag no ces nyob tam sim no kag peb cov kws npai khav khij los peb driver license ces kuj siv tsis tau. Txawm li kws has tas peb yuav tsum tau hloov dlua rau ID tshab, txawm li tas peb yuav tsum tau thaij dlua, ua dlua rau ID tshab kom puab ua real ID. Ces lub caij kws peb mus caij rab hlau kws doi xam ces peb thiaj li yuav yaa tau, yog tsis li ntawd ces peb tsis muaj daim real ID, ces peb yuav tsum nqa passport mas peb thiaj li yuav yaa tau rab hlau doi xam phai nais ntawm Amelikas teb. Es qhov rau kag no ces ntawm kws Amelikas lub kws xab phas sab puab tau los mus tham has tas hnub nua ces kuj tham yuav luag dlaus yuav luag tav kom cas has tas hnub tom ntej ces puab yuav tham kom tav tsuas yav tom ntej, tab sis koj ib qho ces ntawm xab phas ntawm Minnesota tsuas yav tom ntej no. Tsis li xwb, tam sim no kag kuj tseem hnov has tas ib qho yuav muaj teeb meem tuaj kev sib ceev ib yam has tas yog thaum kws puab yuav tau daim real ID tag tag no ces yuav ua rau kws cov tuab neeg kws tsis muaj ntaub ntawv nyob ntawm Amelikas teb, xws li kws cov Mev los kws puab tsuas thov tau daim ntawv tsav tsheb xwb kws puab tsis muaj ntaub ntawv nyob, ces cov ntawd tej zaum yuav muaj kev kawg tuaj kab theem txuj lub neej kev ntawd no rau hauv yav tom ntej. Es raws li yog txij li tas has tas le caag los puab yuav ua kom phaj ib yam, yog tsis phaj no ces yuav ua rau kws txuj kev nyuaj rau yav tom ntej kws yuav caij rab hlau rau ntawm peb cov tuab neeg pej xeem ntawm Minnesota yuav caij rab hlau yuav nyuaj. Yog li mus no ces peb lub koom kho xov xwm has txawm li kws nag hmo ntawd kuv tau tham rau peb has txug qhov tas ib tug kws lus moog tuav xuaj khaus ua Attorney General rau ntawm kws teb chaws Amelikas, nws yog ib tug kws thaum kws Obama xaiv nws lug ua, tab sis yeej yog tug kws Trump tau xaiv lug moog tuav, ces tam sim no kag ntawm kws xab phas puab tseem tsis tau tau confirm. Es tus no kag no ces nag hmo kuv muab tham rau peb tas nws yog Sally Yates, yog ib tug kws nws tau tawm tsam Trump lub tswv yim has tas Trump qhov kws lus moog kus tsaab cai kws txwv xav neeg txhua rog hab xyaa lub teb chaws kws tsis pub puab tuaj nkag Amelikas teb. Es nag hmo ntawd tus tuab neeg kws lus moog tuav xuaj khaus rau kws ntawm Attorney General Sally Yates tau has tas qhov no tsis yog cai lawm. Tom qab ntawd nws tau tham tag tuaj lawm xwb, Donald Trump yog peb tus President Trump kuj tau muab nws fire los yog muab nws thu tawm, muab nws ncaws tawm. Es tom qab ntawd kws Donald Trump kuj tau xaiv ib tug yog Dana Bolt lug moog ua tus tuav xuaj khaus ntawm kws Attorney General tus yav tau. Tab sis tus no kag ib tug kws lug moog tuav ntawm lub kab xuas kws has nyob teb tham kws nyob Amelikas teb chaws. Tom qab ntawd yog puab tau muab nws fire lawm no ces Donald Trump tau has tawm tuaj tas tus nuav yog ib tug kws Obama xaiv lug ua tus kws Attorney General, tus tuab neeg teem txim tsoom xub nyob Amelikas teb, hab yog ib tug kws muaj qhov muag es tus txuj kev tiv thaiv tsam teb, hab ib tug kws has tas tsis muaj kev khov has tus txuj kev kws tiv thaiv cov neeg kws tuaj nyob Amelikas kws tsis muaj ntaub ntawv nyob. Es qhov no kag tseem ua rau kws txuj kev sib cav hnub no yog ntxub quab nyob qhov kws puab tau muab los yog Donald Trump tau ncaws tus lug moog tuav xuaj khaus yog Sally Yates tawm rau hnub no, es nws kuj xaiv ib tug lug moog tuav xuaj khaus. Ntshe tas lub as thiv tom ntej tej zaum puab yuav confirm rau kws tug kws Donald Trump xaiv lug ua tus Attorney General yog ib tug nom tswv tuaj dag kws Alabama, yog ib tug Republican senator na kws nyob rau ntawm kws xab phas sab, es nws yog Jeff Sessions, yog ib tug kws tam sim no kag xab phas sab puab tseem yuav lug moog kws confirm rau hnub tom ntej u. Yog li mus tom ntej peb lub koom kho xov xwm ntxiv has txawm li kws ntawm kws President Donald Trump kuj tau lug moog txawv tim sab xaiv ib tug yuav lug moog nyob rau ntawm Supreme Court rau yav tom ntej. Ces hnub no kag thaum kws 8 teev ib plag dhau lug kag xwb, Amelikas tus President yog Donald Trump kuj tau txawv tim sab nkaus hu tawm announcement tawm has tas nws kuj xaiv ib tug kws judge kws nyob rau ntawm kws lub xeev Colorado. Tus no yog Neil Gorsuch, yog ib tug kws yuav lug moog hloov los yog yuav lug moog nyob rau ntawm Supreme Court rau yav tom ntej. Gorsuch muaj 49 xyoo, nws ib tug tuab neeg Colorado. Has tas thaum kws xyoo 2006 nws kuj tau raug xaiv lug nyob rau ntawm kws lub xeev hu ua Appeal Court kws yog President Bush yog tus xaiv nws lug ua. Tab sis tam sim no kag twb kuj pum tau has tas kws hnub no President Trump kuj tau xaiv nws lug moog kws nominee rau ntawm Supreme Court, nib yim kws nyob Supreme Court Amelikas teb mas muaj cuaj leej, tab sis ib leej kuj tau tuag lawm. Es tus kuj tau tuag ib xyoo dhau lawm yog Antonin Scalia, ib tug kuj tau tuag lawm ces puab tshuav yim leej lawm xwb. Mas tam sim no kag ntawm yim leej kws tim tshuav ntawd no ces kuj muaj plaub tug yog cov Republican, muaj plaub tug yog cov Democrat. Ces hnub no kag no ces Donald Trump kuj xaiv tus no ib tug kws nyob rau phab kws nws ntawm Republican. Tab sis mas qhov no kag tsis tau confirm no ces txog coj rau ntawm xab phas sab, puab yuav nug rau yav tom ntej hab mas yuav testify rau yav tom ntej. Txawm li kws xov xwm tau has tawm ntxiv has tas ntau yam kws puab yuav coj lug confirm ntawm xab phas sab ntawd, has tau li kws nom tswv xab phas sab puas yuav yuav los yog tsis yuav nws ua tus Supreme Court rau yav tom ntej no mas puab yuav nug ntau yam. Tus qhov ib yog yuav nug txug le kws kev rhu me nyuam, qhov ob has le kws kev ntseeg xas xas nas, qhov peb yog has txug kev kws hloov cev mas peb txhais tas transgender. Hloov cev mas txhais tas kuv yug ua txiv neej kom kuv coj mus phais ces muab kuv qhov khoom ntawd hloov ua quas puj qhov lawm. Ces no xwb no mus tham txug kev kws death penalty, lub txim kws tua neeg hab has txug gun control, kws txuj kev kws yuav txwv hab lug mus ceev tej phom. Es cov no cov tseem ceeb kws puab yuav muab coj lug nug nws rua hnub tom ntej rua ntawm xab phas sab, es hnub tom ntej yog puab li cas no los peb tham rua nej. Tab sis hnub nuav President Trump kuj tau nominate tug nuav ib tug kws nyob tag Colorado lug moog rua ntawm txuj kev yuav ua Supreme Court rua yav tom ntej. Lub mus tom ntej ces peb lub koom kawg kuj has txug le kws nyob hauv txawv teb chaws kws yav tom ntej moog. Ua teb tsoom phooj ywg kws yuav qab ntsoov na kws txog home care yog lub chaw kws nrhav hab paab koj ntaub ntawv yug cov laug rua tim sab Detroit, Michigan. Yog peb cov Moob nyob tid yog mej xaav tau ib tug PCA xaav yug cov laug cov nam cov txiv kom tau nyaj no los hu rua ntawm kws 58653 9815 9391 58653 9815 no nyob sab Michigan, thoob plawg rua ntawm lub xeev ntawm puab muaj license txoj sia. Ces lub mus tom ntej ces peb lub koom xov xwm ntxiv has txug le kws txawv teb chaws ob peb qho ntxiv, peb mam le mus koom kev sib tham na. Tam sim no kawm twb 9:15 lawm, tab sis mas ntaub tawj suav txhob tuaj no ces koj npaaj tau tuaj plag na kws kuv muab xov xwm me ntsis has txug txawv teb chaws ob peb qho tseem ceeb no peb paub tso tom khaub ntawv moog kuv le nqug koj ua le sib tham yav tom ntej na ces peb koom ua ke. Ib tsoom noog lug sau pab cuag kuv Zeej Xeeb Loos Xeem Phos tau sab hab zoo sab tais tag me lug koom peb xov xwm ua ke rua ntawm nuav kws txawv teb chaws. Es nyob rau hmo nuav kag kuj muaj ntau tawm suav yeeb yog tug ib tug kha ntawv professor rua ntawm Saint Cloud State University hab kuj tseem ib tug lwm thawj ntawm lub koom txoos haiv Moob rua ntawm peb ntawm nuav. Es nyob rau hmo nuav kag nws yuav tuaj nws kuj tham ntau yaam txug qhov kws thawj coj Trump qhov policy kws lug moog ban cov refugee kws tuaj Amelikas teb le ntawm 120 nub hab le ntawm xya lub teb chaws kws cov muaj qhov kws tas koj kam laib pab neeg coob nyob rau huv kws tau txwv txav le 60 nub tsis pub tuaj Amelikas teb ntau yam, yuav muaj kev cuam tshuam txug peb Moob ntau qhov has txug cov muaj npaj ntsuab. Es ib plag nuav kag no ces ntau tawm suav yuav tuaj nws kuj tham kom ntxiv lub moog ces peb lug koom qhov xov xwm ntxiv txawv teb chaws rua yav tom ntej. Ntxiv lub moog yog peb lug saib xov xwm has txug le kws nyob peb UN nub nuav kag puab kuj qheb ib lub rooj sib tham has txug txuj kev kws tsis txaus sab txuj qhov Iran tau sim cov cuab luaj rua nub Sunday dlhau lug ntawm nuav. Es nub nuav kag nyob rau pem New York kws UN Security Council puab tau nkaus lub rooj sab laj yam ceev kws nub nuav yeej vim puab tau paub hab tau pug has tas nub 29 3 hlis ntuj kag Iran tau nyem ob peb lub cov cuab luaj kws cov tua kev dleb nruab nrab. Yog li kws thaum kws xyoo 2015 dhau lug no mas UN hab kws ntau lub teb chaws puab tau muaj kev cog lug rau Iran has tas yuav tsis pub Iran kws sim cov cuab luaj kws tua kev dleb nruab nrab, has tas tsis yog cov tua ze ze hab cov tua kws kev dleb nruab nrab mas txhais tas cov kws tua txug 1000 tawm mile ntawd ces txhais tas cov no cov tua kws txug nruab nrab lawm. Ho cov tua kev dleb yog tua txug li kws ntawm kws 5000 tawm kws mile, yog peb tas li kws 78 txheeb kilometer ntawd. Ces xws li kws hnub tim 29 ntawd Iran tau nyem peb lub tawm ces qhov no tag puab tau muab qhav tawm tuaj tas ib qhov kev yuav yog yuam txuj cai ntawm UN qhov resolution thaum xyoo 2015. Nyob li kws xyoo 2015 ntawd kuj muaj rau lub teb chaws koom nrog Amelikas puab tau cia lab cas nrog Iran has tas muab 8 xyoo ban mas tsis pub Iran mus tsim saa tej fab pob kws yuav muaj peev xwm kws yuav thauj tau nuclear pas ma nus ya tawm. Xws li kws puab kuj tau cog lug ntawm 8 xyoo mas kom Iran yuav tsis tau hwm txuj cai hab tom qab ntawd no ces Amelikas hab cov teb chaws muaj zug kuj yuav kws muab cov lag luam kws tau txwv txav tau lug muab tso qheb rau Iran kom puab muaj txaj muaj txaj rau yav tom ntej. Es hnub no kag ntawm UN Security Council puab tau tham lawm kom tsis tau muaj qhov ntau tshaaj, raws li Amelikas tus thuj kws nyob rau huv kuj tau has tas qhov no kag yeej tau yuam txuj cai lawm hab ib qho ua rau kws teb chaws Amelikas tus thawj coj Trump tab tom saib nruj kawg nkaus. Hnub no kag txuj tuam teb chaws Iran raws li kws kab txoos kws txawv teb chaws ntawm kws Iran tau teb tawm tuaj, puab kuj tsis deny txug has tas puab tsis tau sim tab sis puab tau has tas zag no kag ib zag kws puab sim cuab luaj kom sim cov kws tsis muaj cov nqe lug kws tau teev tseg li kws tau puab sib cia lab cas xyoo 2015 dhau lug. Es ntau yam tshaaj UN puab tham kom puab tsis tau kam muab qhav tawm tas puab tham txug li caag rau li caag kom qhov no kag ntseeg tau tas hnub tom ntej xov xwm tas li caag peb li tham rau nej. Peb los mus peb lub koom khov kho xwm ntev hais tias li kawg, lub no kas twb Saudi Arabia ib lub nkoj kuj tau raug kawg koj kav nplab ib tsav nkoj tau mus tsoo, has tas kuj tuag li kawg leej ua cov tub rog Saudi. Ib lub no kas xov xwm BBC tau sau tawm tuaj tas yeeb yim kawg ntsuj rog ntawm teb chaws Yemen no mas cov Houthis yog cov koj pob kws puab sawv tua lab bas kas, ces xws li Saudi kuj coj ib pab tuab neeg kws cov teb chaws sab nraud tau koom tes nrug lab bas tua Houthis kws nyob rau Yemen teb chaws. Tab sis mas lub caij taag sim no kag no ces Saudi Arabia puab kuj siv nkoj kws mus nyob rau tom thaj les Aden, Red Sea, kws puab mus nyob rau tom Maldives puab mus zuv kom tsis txhob pub Iran thauj khoom tuaj thauj rag phom tuaj pab rau cov Houthis. Xws li kws teb chaws Amelikas los yog Saudi tau has tas vim cov Houthis no ib co kws yog cov Shia Muslim, ces puab tau rag phom nyob rag rau ntawm Iran. Tab sis mas Iran kuj tsis lees hab Iran kuj tau reject qhov ntawd no ces puab thiaj tau tso nkoj mus nyob zuv rau tom tus thaj les Aden los peb tom Red Sea es mus zuv kom txhob pub Iran thauj nkoj thauj rag phom hab nyob rag tuaj pab cov Houthis ntawd. Ib lub no kas xwb kws BBC tau has tawm tuaj tas kuj muaj peb lub nkoj, cov nkoj thaj ceev kws cov tuab neeg koj kav nplab tau tsav tuaj mus tsoo rau ntawm ib lub nkoj kws Saudi Arabia lub nkoj tua rog, tau muaj ob tug kws tub rog Saudi tau tuag, tau muaj ntau leej tau raug mob. Es koj lub kag no ces yeej vim kws xov xwm tau has tawm tuaj tas ib qho kev txhawj xeeb ntawm kws teb chaws Saudi kws puab muaj kev kuaj kam tsis zoo ntawm cov nkoj kws puab tsav tuaj mus tsoo rau lub nkoj tua rog ntawm kws teb chaws Saudi lub nkoj kws muaj peb lub nkoj yog cov nkoj kws thaj ceev kws cov tuab neeg koj kav nplab tsav tuaj. Tsis li mus tom ntej peb lub koom khov kho xwm ntev hais tias li kws ntawm kws teb chaws Australia has tas puab kuj tau tawm tsaab ces hnub no tas puab yuav txwv cov quas puj mav xwm kws npug ntsej muag tawm rau sab nraud. Ib hnub no kag Australia num tswv tau has tawm tuaj tas puab tau luag mus tawm txuj cai kws puab yuav hab tsis pub cov quas puj mav xwm kws puab tawm luag public place ces puab yuav looj tag nrho lub ntsej muag, es xws li kws tsuas pum kws ib qho kws lub qhov muag tawm xwb, qhov no ib qho txaus ntshai ib qho kws tsis paub nws yog leej twg. Yeej vim tam sim no kag nyob rau teb chaws Australia ntawd kws puab kuj kawm tau has tas yuav muaj cov koj kav nplab nkag tuaj rau huv ntau leej hab yuav muaj ntau paab pawg. Yeej vim kws yog thaum kws quas puj looj li ntawd ces koj twb tsis paub tas yog quas puj los txiv neej. Yeej vim kws puab looj qhov ntawd lawm ces lub cev tsis tshau thoob plaws rau huv lawm, ces koj tsuas pum lub qhov muag ntsais xwb ces yus tsis paub hab yog leej twg. Es hnub no kag kws ntawm kws num tswv ntawm Australia tau has tas puab yuav hab kws tsis has cov public place ne kws tej qhov chaw pej xeem sawv dlawg moo koom, xws li kws nyob rau tom kws qhov chaw has plaub ntug hab tsev kawm ntawv. Mas xws li tam sim no kag xwb kws sab Europe no los puab kuj muaj ntau teb chaws puab twb tau ban rau ntawd lawm, xws li kws ib lub qhov tseem ceeb yog Yelamas. Es koj lub kag no ces yeej vim kws puab muaj kev txhawj xeeb txug txuj kev koj kav nplab rau tim teb chaws Australia. Tsis li mus tom ntej tsoom phooj ywg kws tsis li mus tom ntej ces peb yuav li mus koom kev sib tham na kws hnub no kag ces tam sim no kag twb yog 9 teev li ntawm 1 teev lawm. Es kuv cia siab tas nrog tus suav yuav tuaj koom peb rau saum huab cua li qhov teem tseg. Peb rau caij zog tab sis mas cia peb los koom ib qho suab paj ntsuag no ces kuv li kws hu rau tus suav es tus suav koj tuaj no ces koj npaj tau na, es tuaj pab no ces kuv hu koj wb yuav tau rau sib tham no yog tom ntej os. Tsoom phooj ywg, cov nam cov txiv lub saum huab cua na, tam sim no kag mej noog kuv yog Zeej Xeeb kws peb tham ntawm huv xeeb cua Xam Nwm, mej noog tau kuv ntawm 425-4077896 no ces peb tham ntawm tus xu mos es kws Monday mus tus Friday. Nyob rau hmo no kag no ces peb kuj muaj kws Doctor Suav yog ib tug lwm thawj ntawm lub koom haum Koom Txoos Haiv Hmoob tuaj rau peb tham. Nws kuj yog ib tug xib fwb khav ntawv los pem xeeb khaum CUC, yog ib tug kawm xav rau feeb fab kev kuv xeeb los peb ntawm political science kws nyob Amelikas teb chaws no. Sab tes koj Doctor Suav koj tuaj no ces hais lus kom txawm huab cua kuv txawm paub koj nyob no. Doctor Suav cia koj. Kwv Zeej Xeeb, kuv tuaj lawm, koj hnov kuv as? Ok, no ua tsaug ntau kws Doctor Suav zoo sab caw hab txais tos koj los koom peb Xam Nwm ntu xov xwm rau yav tom ntej. Ua ntej tshaj plaws ib tsoom phooj ywg kws nuav yog Doctor Suav Yaj, yog ib tug lwm thawj ntawm kws lub koom haum Koom Txoos Haiv Hmoob, hab tsis nws twb los kuj ib tug xib fwb khav ntawv los pem xeeb khaum state, ib tug professor hab ib tug kawm xav rau kev kuv xeeb peb tam kas moos kws nyob Amelikas teb. Es zoo sab caw hab txais tos koj los koom peb no hab. Ua ntej tshaj plaws Doctor Suav xav koj has kev noj qab nyob zoo, nyob ntsis rau peb cov nam cov txiv saum huab cua no ces muaj li cas tom ntej los kuv nrug koj sib tham has txug qhov kws President Trump qhov immigration policy rau yav tom ntej hab ntau yam yeej tham tom ntej caw koj tham kev noj qab nyob zoo ua ntej na. Ua tsaug na kwv Zeej Xeeb uas koj ua kwv tais caw kuv tuaj koom peb ntu xov tooj cua xam niam no. Es kuv muaj lub caij nyoog ua koj tsaug thiab ua tsaug rau peb cov niam cov txiv uas sawv daws tau qee coj teev nyoog los mloog koj cov xov xwm no yog ib co xov xwm tseem ceeb. Es kuv zoo siab tuaj ntsib koj hmo no thiab ntsib peb cov niam cov txiv, ua tsaug koj caw kuv. Ok, ua tsaug ntau rau koj tuaj hab, Doctor, kuv xav nug koj ne, raws li kawg hnub Friday dhau los kawg xwb peb tus thawj coj Amelikas teb kws nyuam qhuav xaiv tau tshab, raws li kawg hnub tim 20 nws los mus tsaa tus president xwb ces lub as thiv thib ib kawg xwb no ces nws txij lub moos kws kuv ntaub tsab ntawv kws coj los mus ua ib qho kev txwv rau ntawm Amelikas teb chaws ntau ntau yam, raws li kuj tawm ntawm lub TPP lauj, ntau ntau yam tab sis mas hnub no wb yuav tham txug qhov tas qhov kws policy kws hnub Friday dhau los kws nws tau xis ib tsab cai kws ban li xya lub teb chaws kws puab muaj cov, puab yog cov sponsor cov kauj kam laib hab yuav ban li kws cov refugee ua peb yuav li kws 120 hnub tsis pub tuaj hab li kws yuav muaj kev effect txug kev npaj ntsuab me ntsuab li koj yog ib tug kws khav ntawv tus feem nuav li kws koj tuaj no koj puas muaj txij yam kws xav tham me ntsis rau peb cov niam cov txiv kom peb ib nyuag to taub zoo, muaj dab tsi no koj tham tag li cas no kuv li nug koj txij yam kws kuv ho npaj tau kuv li nug koj caw koj tham na. Ua tsaug na, kuv yeej pom hais tias cov cai uas President Trump tau tawm tuaj mus no mas nws muaj ntau tsav ntau yam yuav kis txog peb cov Hmoob thiab vim hais tias peb muaj ib co Hmoob tsis tau yog xam xaj Amelikas ces tau mus ncig teb ncig chaw. Ces yog li ntawd thaum lub caij nyoog rov los ces lawv yuav tsis hais txog teb chaws Nplog thiab tsis hais txog sab Asia, tiam sis txoj cai no hais txog ntawm xya lub teb chaws li koj hais ntawd uas nyob rau sab Middle East no. Ces lawv xaiv xya lub teb chaws no yog cov neeg tuaj ces yuav muaj teeb meem nrog rau lub teb chaws no, tab sis mas tsis yog ntawm xya lub teb chaws no xwb, kuv xav tias peb sawv daws yuav tau muab xyuas kom dav zog ua txhua tus pej xeem nyob rau lub teb chaws no, tshwj xeeb yog peb cov Hmoob ho tsis tau ua xam xaj ua npav ntsuab ho mus txawv teb txawv chaw los qhov no yog tej zaum yuav impact txhua leej txhua tus vim qhov tias nqe cai mas tau hais tseg hais tias cov ua npav ntsuab es rov qab nkag los rau lub teb chaws no mas yuav tau los dov ntiv tes tom tshav nyob hoom thiab lawv yuav coj mus sib tham nug cov question ntau tsav ntau yam ces yog li ntawd thaum lawv nug ntau thiab ntau tuaj lawm ces tsam ua rau peb ib co Hmoob li cov tsis muaj xam xaj no ho muaj teeb meem ces kuv thiaj xav tias hmo no yog ib hmo zoo yuav muab cov lus no coj mus tham rau peb cov Hmoob kom sawv daws yuav tau xyuam xim, yog tsis tau ua xam xaj nyob Amelikas teb mas qhov no yeej muaj tseeb li ntawd. Ces kuv xav tias hmo no wb yuav tau los tham txog uas pawg neeg no thiab ho yuav tau los tham txog cov uas neeg tawg tsov tawg cog uas txoj cai tam sim no uas hais tso tseg li cas. Ces dhau qhov ntawd ib nqe no mas yuav tsis kis txog peb cov Hmoob tab sis mas nws yuav hais txog ib co neeg uas nws muaj ob yam xam xaj na, tib yam li xam xaj nyob Amelikas teb no thiab xam xaj lwm lub teb chaws los yog xam xaj nyob rau lwm lub teb chaws, rau lwm lub teb chaws es yuav nkag tuaj rau lub teb chaws no, ho txoj cai ho zoo li cas. Ces qhov no yog qhov kuv xav hais tias nws tseem ceeb es kuv yuav muab tham qhia rau peb cov Hmoob sawv daws mas ntawm immigration policy no mas nws yog ib yam xwb os, nws tshuav ntau tsav ntau yam hais txog kev kub xeeb, hais txog kev lag kev luam, hais txog peb Amelikas no koom nyob rau cov international organization muaj ntau yam no tseem yuav tham, tiam sis hmo no ces wb tham txog immigration presidential decree los yog lus Amelikas lawv tias qhov executive order issued by the president to explain txog cov immigration no ces wb tham qhov no es kuv xav tias yog ib qho tseem ceeb rau peb cov Hmoob sawv daws, yog ib qho information ua koj tsaug. Ok, Doctor Suav, ua li kws tam sim no ne tom qab kws President Trump tau sign qhov nuav lawm ua li koj ho xav tas peb Hmoob kws cov ho tsis muaj npav ntsuab no puas yog lub caij kws yuav mus travel hab los yog koj xav tas peb yuav tau ib nyuag yuag me ntsis yeej vim tsam ib pliag peb cov nam cov txiv kws mej rov qab lug no ces puab yuav muab mej detain los tas muab mej ceev ib nyuag plag, muab mej txwj rub rau nuav tas vim li cas mej ho mus txawv teb chaws no tsam peb ho muaj tej tug kws has lug yaum kev los yog has lug poob tej lug lug no ces thaum ntawd ho yuav nyuaj no. Koj ua tij ne koj puas xav tas lub sij hawm nuav puas tau, puas tsim nyog peb cov muaj npav ntsuab mus txawv teb chaws los yog yuav txog me ntsis rua los yog li cas, koj xav li cas qhov no na tso los koj tham rau peb mloog saib. Qhov no ces kuv xyuas cov xov xwm no ntau yam mas yog li ntawd cov lawyer, immigration lawyer thiab nws muaj ob peb lub agency tau hais tseg hais tias yog cov tsis tau ua xam xaj es tseem muaj daim npav ntsuab xwb es nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces hais txog yuav mus ncig teb ncig chaw ces kom tos no na, kom sawv daws mus vim hais tias txoj cai no nyuam qhuav tshwm sim ces tsam luag ua nruj ces qhov ntawd tau mus lawm tiam sis ho tsis tau rov los, qhov no yog ib qho kom sawv daws tos. Ces dhau qhov ntawd qhov thib ob tuaj mus ua tam sim no tus tau daim npav ntsuab ntawd ho tsis yog nyob Amelikas teb no ho ncig mus rau txawv teb chaws li teb chaws Nplog teb chaws Thaib lawm no, txog lub caij nws yuav rov los no tam sim no txoj cai no ua tom qab nws twb mus lawm. Es yog li ntawd yuav ua li cas, nws yuav rov los puas los yog yuav tos no na, qhov no yog ib nqe lawv nug tuaj. Mas yog li ntawd qhov teb thiaj hais tias yog koj yog ib tug nim no nyob thwj toob txoj cai no tiam sis tsis tau yog xam xaj es koj mus rau txawv teb chaws lub sij hawm no, no ces ua ntej koj yuav los no mas koj yuav tsum tau tiv tauj los rau ib tug immigration lawyer nyob rau lub teb chaws no es seb lawv advice koj li cas hais txog ntawm txoj cai no ua ntej koj yuav pib nyob hoom koj rov los tsev. Qhov no yog qhov lawv hais, thaum koj los txog rau tom tshav nyob hoom lawm, ces li puag ta wb hais no txoj cai tam sim no hais tias lawv cov uas border agent los cov ua hauj lwm nyob rau tom tshav nyob hoom rau lawv thab npas txheem siab no mas lawv muaj txoj cai yuav kom koj dov ntiv tes, ces dhau qhov ntawd ces lawv yuav coj koj mus nug raws li lawv lub siab xav, lawv tso ib txoj cai xoob rau cov tod muaj cai muaj xiv muaj a naj los mus nug koj raws li qhov lawv lub siab xav. No ces qhov no yog ib qho uas nws yuav nyuaj rau uas cov tib neeg tsis tau yog xam xaj Amelikas es mus rau txawv teb chaws. Ces cov lus no yog ib co lus xyov lawv yuav nug li cas rau li cas ces thiaj tias yog koj yog tus tsis tau yog xam xaj es koj nyob txawv teb chaws koj mus ncig txawv teb chaws tam sim no lawm ces koj yuav tsum tau tiv tauj rau ib tug immigration lawyer nyob rau lub teb chaws no seb lawv yuav qhia koj cov lus koj yuav hais li cas rau li cas thiaj tsis txhaum txoj cai. Mas no yog cov lus teb ntawm koj lo lus kwv Zeej Xeeb os. Ok, ua tsaug ntau na yom. Doctor Oleg, kuv xav nug koj ntxiv ne, yog qhov no kag muaj teeb meem ntxiv no peb cov, kuv xav nug koj ib nqe has tas, xws li kawg tam sim no ne peb cov txiv neej quas puj kawg mus yuav cov nkauj mog, cov nraug mog tim Nplog teb tuaj na, es yog nws tuaj nws muaj npav ntsuab xwb, es nws ho tsis kam yuav tus quas yawg tus quas puj ne, qhov no txuj cai no puas effect tau, puas yuav muaj teeb meem rau cov no hab los yog koj puas paub qhov no ntau hab li? Peb kuj xav paub txog qhov no hab ntau tias. Qhov ntawm koj yog ib qho uas kuv xav hais tias koj lo lus koj nug ntawm koj yog ib qho zoo rau peb cov uas tub hluas yuav cov pog laus tuaj rau Amelikas teb no los yog cov ntxhais hluas yuav cov yawg laus tuaj rau Amelikas teb no. Ces siv cov tib neeg no ua tus choj tuam tauj tog rau lub teb chaws no ces tus ntawd ua tus daim npav ntsuab rau koj lawm, ces hnub tsis ntev hmo tsis ntau, koj mus ua laj ua kam mus kawm ntaub kawm ntawv ces koj mus pom lwm tus hluas ces koj mus deev lwm tus, koj mus rhuav tus tib neeg los tus poj niam tau lub neej, ces dhau qhov ntawd koj ho rhuav koj lub neej nyob teb chaws no thiab. Ces yog li ntawd txoj cai tam sim no puas raug koj yog ib tug tuaj txawv teb chaws tuaj koj tsim cov teeb meem no? No ces qhov no yog qhov dhau daws rau uas nim no President Trump qhov cai uas tam sim no uas lus Amelikas lawv tias deportation los yog yuav tsum muab lawv rov qab mus rau nws lub teb lub chaws. Koj yog ib tug tib neeg koj tuaj nyob rau lub teb chaws no es raug kev raug cai lawm tab sis tsis tau yog tus xam xaj es koj tuaj lob teeb meem rau tus no tas koj lob rau tus tod ces koj nrhiav cov teeb meem no rau lub teb chaws no ces koj tsis yog ib tug neeg zoo. Ces yog li no koj yuav tsum tau raug xa rov qab, yog thaum koj tus txiv los koj tus poj niam ua tshiv ua nruj es hais rau immigration muab cov teeb meem no ntos lawm ces koj daim npav ntsuab tsis tau yog xam xaj ces lawv yuav xa koj rov qab mus rau koj teb koj chaw. Qhov no yog ib qho muab tham rau peb cov ntxhais tuaj tim ub tuaj rau lub teb chaws no, muab tham rau cov tub tuaj yuav cov poj niam nyob teb chaws no kom sawv daws yuav tsum tuav los no es tuaj txog lub teb chaws no lawm, yuav tsum ua ib tug niam tsev zoo ib tug txiv tsev zoo, yuav tus laus los nrog tus laus nyob kom kawg, yuav tus hluas los nrog tus hluas nyob kom kawg. Qhov no yog ib qho muab faj rau peb cov Hmoob os. Yog tias nej tsis mloog qhov no, es nej ua raws nej lub siab xav xwb, thaum kawg ntshe tsis muaj neeg pab tau nej sawv daws. Qhov no yog ib qho. Es dhau qhov ntawd los kuv yuav tham los no rau peb cov tub Hmoob thiab cov ntxhais Hmoob uas tam sim no nyob rau lub teb chaws Nplog. Es yog koj yog ib tug uas koj tus txiv puas yog koj tus poj niam tseem ua ntaub ua ntawv tab tom tos koj yuav tuaj rau lub teb chaws no tiam sis koj tsis tau tuaj na, es nyob rau hauv koj lub siab koj yog tus paub koj tus kheej zoo tshaj lwm leej lwm tus, yog koj xav hais tias koj yuav siv tus poj niam los yog tus txiv neej tos koj tuaj rau Amelikas teb no ua tus tuam tus choj kom koj tuaj txog rau lub teb chaws no es tuaj hnub tsis ntev hmo tsis ntau, Es koj tau npav ntsuam koj tau ntaub ntawv nyob ces koj yuav ua phem ces qhov ntawd yog koj yuav tuaj nkag nkuaj rau lub teb chaws no na. Yog koj xav li ntawd ces kuv xav tias tsis txhob tuaj zoo dua, yus nyob yus teb yus chaw. Ho yog hais tias koj tuaj rau lub teb chaws no es txawm yuav tus 70 xyoo los nrog tus 70 xyoo ua lub neej kom kawg, yuav tus 50 xyoo los nrog tus 50 xyoo ua lub neej kom kawg, ua li Hmoob hais, yuav ua lub neej kom plaub qaib ciaj ncaig tiag tiag tsis tuaj nrhiav teeb meem no ces koj tuaj los tau. Qhov no yog qhov muab lo lus no faj rau peb cov Hmoob, cov tub ntxhais hluas nyob rau lub teb chaws Nplog vim hais tias tam sim no tsis zoo li yav tag lawm. Yav tag mas peb muaj nom tswv tawv, muaj cai tawv hais txog cov neeg tuaj tawv teb chaws tuaj, tiam sis nom tswv tshiab no muaj cai tshiab ces luag ua nruj lawm vim hais tias lawv muaj lawv ib txoj kev ntseeg, lawv muaj ib txoj kev xav hais txog cov neeg tawv teb chaws tuaj rau lub teb chaws no. Es qhov no muab qhia rau nej sawv daws cov nyob rau Nplog teb kom nej sawv daws paub li ntawd na. Ok, ib co lus zoo kawg Doctor Suav. Kuv ntseeg rau ntawm peb cov hluas los cov ntxhais hluas tub hluas kws mej npaj kws tuaj yuav, puas yog yuav pub teb chaws no tau noog cov lus no ib qho tseem ceeb na. Yog tas koj yog ib tug kws yuav dlaag no ces nco ntsoov tuaj txug teb chaws no ces yuav tau ntsib teeb meem. Doctor Suav, kuv nug koj ib lus ntxiv ne, tam sim no koj txuj cai no ne puas affect txog peb teb chaws Nplog, xws li kws cov phooj ywg kws puab yuav npaj tuaj visit peb teb chaws Amelikas lauj, hab cov kws yuav moog txog nam txog txiv kws tuaj nyob lauj no ne, qhov no ne puas affect txug qhov no hab los qhov no yeej tseem nyob ntawm qub hab txug teb chaws Nplog na? Qhov no yog koj paub li cas no koj tham rau peb, vim kuv ntseeg tas peb muaj nam muaj txiv muaj txheeb muaj ze, peb ib txha los puab twb ua ntaub ntawv mus txog lawm tsis tau xam phaj, ib co los kuj npaj tas yuav tuaj saib peb teb chaws no los puab yeej npaj ua ntaub ntawv hab. Qhov no koj ne koj yuav tham li cas no qhov no kom peb paub kom ntau dua, peb npaj tas tuaj los yuav npaj, tsis tau npaj los peb yuav txog li cas hab no qhov no na Doctor. Qhov ntawm koj kuv yuav teb ua ob nqe na. Nqe ib, tam sim no peb muaj ib co Hmoob yog tej xeem Nplog, tiam sis nkag lub teb chaws no yog Amelikas muab visa rau nws tuaj Nplog daim passport, ces tuaj txog rau lub teb chaws no tuaj nyob peb lub hlis rau lub hlis tsis xav mus tsev, tam sim no nyob tau 50 xyoo 70 xyoo, ces cov no yog cov uas President Trump yuav tsum muab deport rov qab mus rau nws teb chaws. Yog nws tuaj rau lub teb chaws no es nws muaj teeb meem, tuaj nrhiav teeb meem rau lub teb chaws no ces tus neeg no yuav tsum tau xa rov qab na, tus tuaj visa. Es dhau qhov ntawd, thaum txoj ncai ntuj li no lawm xav hais rau cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tuaj tim ub tuaj es nej tuaj visa ntawd na, lub caij lub nyoog no yog lub caij lub nyoog tsis tsim nyog nej yuav ncig teb ncig chaw, txawm nyob Amelikas teb xwb los tsis txhob ya nyob hoom rau ub rau no lawm, ib tsam muaj teeb meem rau nej sawv daws. Li koj nyuam qhuav hais dhau ntawd, tam sim no luag yuav ua ib co npav tshiab ces yog tias koj tsis yog cov npav tshiab ntawd, koj tsis yog tej xeem luag tsis ua npav ces qhov ntawd yog ib txoj kev luag twb yuav nrhiav seb tus twg yog tus nyob khwb toob, tus twg yog tus nyob tsis khwb toob. Mas yog li ntawd lub sij hawm no tsim nyog nej nyob qhov twg ces nyob qhov ntawd tsuaj tsuaj xwb, txawm yuav ncig teb ncig chaw los mus tsheb xwb na. Qhov no yog ib qho, es seb tom ntej no txoj cai yuav hloov mus li cas. Qhov hais txog nqe thib ob ntawm koj hais, peb yog ib tug pej xeem nyob rau lub teb chaws no tshuav niam tshuav txiv, los yog tshuav me tub me nyuam nyob rau txawv teb chaws, cov cai no nws pom los khi cov tib neeg zoo li no, mas tam sim no mas tsis tau pom txog qhov no. Yog vim li cas thiaj hais tias tsis tau pom txog no mas vim tias 1965 mas tsoom fwv tsheej siab nyob rau lub teb chaws no kuj tawm ib txoj cai hais tias tus pej xeem nyob rau lub teb chaws no es yog muaj laj muaj kam muaj ub muaj no ces muaj cai tos niam tos txiv tos me tub me nyuam txawv teb chaws tuaj, ces nqe cai no tseem nyob tam sim no. Ces President Trump cov policy no tsis tau los mus hloov qhov no ces kuv tsis tau pom, es tom ntej no yog pom li cas rau li cas no los mam tham rau sawv daws kom paub txog nqe ntawm niam txiv tos me tub me nyuam los yog me tub me nyuam tos niam tos txiv txawv teb chaws mas qhov no tsis tau pom txog. Ces dhau qhov ntawd kuv ho pom ib qho mas tam sim no mas ntau lub nim no thuj nyob rau txawv teb chaws mas lawv pom hais tias President Trump cov cai no mas nws tsis yog, nws yuav affect rau cov immigration kev lag kev luam ya nyob hoom tim ub tim no. Ces yog li ntawd muaj ntau lub agency nyob txawv teb chaws no mas tau tawm tsam qhov no ces tim tsev dawb tau hais rau cov no hais tias yog nej tsis yoog cov cai peb ua no ces nej yuav tsum tawm nej txoj hauj lwm xwb no ces cov no yog qhia tau li cas, qhia tau tias lawv yeej ua tsiv ua ntuj tuaj lawm os. Cov cai hais txog immigration no xwb ces cov muab visa nyob rau txawv teb chaws luag hais li cas ces nej tsum ua li ntawd. Ces tam sim no ces yuav tuaj rau lub teb chaws no los nws tsis yooj yim li yav tag lawm, raws ntau lub teb chaws peb cov Hmoob nyob es tsis nyob rau daim lij ntawm xya lub teb chaws ntawd los qhov ntawd yog qhov xya lub teb chaws ntawd mas lawv tsuas muab tso rau ntawd xwb, ib nqe lus mas lawv tseem yuav xav mus rau vim lub teb chaws muaj cov neeg koj kam laib nyob rau hauv no ces qhov no yog ib qho peb tseem ntsia yav tom ntej seb nws yuav hloov li cas rau li cas no na. Ok, ua tsaug ntau ne, ntau tawm suav li kawg. Qhov wb tham txog li immigration policy no ces wb kuj tham li no, tab sis mas koj puas muaj tej yam kawg kuv txoj nug koj hab es koj npaj tau tuaj has tas yuav muab qha rau peb Hmoob hab qhov no na? Ces kuv yuav tham me ntsis txog ib nqe ntawm uas nim no uas Ok, hnub no tsis hnov koj lawm. Ib lo lus Amelikas lawv hais tias yog discretion authority rau cov border agents na. Mas lo no yog hmo lawv nyuam qhuav hais hmo no mas lawv hais li no, txoj cai hauv President Trump tau ua tuaj mus hais txog cov uas nim no yuav question los yuav nug cov neeg tawv teb chaws los tim ub los rau tom tshav nyob hoom ntawd, mas lawv hais yooj yim li ntawd xwb, tiam sis lawv muab txoj cai tag nrho rau cov border agents tau yuav detain li cas los tau, yuav ua li cas los tau, vim tias lawv muab txoj cai li ntawd. Mas yog li no mas kuv thiaj xav hais tias peb cov Hmoob txawm yuav mus qhov no rau lwm lub teb chaws los lwm lub teb chaws los los luag nug peb sawv daws ces peb yuav tsum teb txawm nraim, luag nug li cas teb li ntawd xwb es tsis txhob nrog luag sib cav sib ceg, vim tias tam sim no cov tod luag muaj txiv tes thij lawm ces luag yuav ua li cas rau yus los tau. Ces yog thaum uas nrog luag sib hais sib cav sib ceg ces luag muaj txiv luag muab yus kaw ces yuav poob nyiaj poob tsiaj, yuav qi ncauj qi lus, qhov no muab ib los no faj rau peb cov Hmoob sawv daws xwb. Ok, ua tsaug ntau. Ntau tawm suav li kawg wb tham me ntsis txog kawg refugee ne, kuv ntseeg tas qhov refugee no ces puab yeej effect tag nrho cov teb chaws tuaj no, qhov no peb Hmoob no ces lub caij no kuj tsis muaj refugee tuaj lawm, tab sis mas ho hnov me ntsis txog has tas kawg tam sim no kawg nyob rau Thaib teb na tau hnov me ntsis txog li kawg cov xu has tas peb Hmoob puab kuj tseem kawg npaj npaj sab tas nyob rau teb chaws Malaysia mas yuav muaj UN yuav tso cai rau kawg Hmoob tuaj hab no na, ces tseem muaj ib co sib dlaag sib dlaag no kawg nyob rau Vietnam los rau kawg sab Thaib ces puab tseem sib dlaag txog qhov no hab li. Koj puas hnov txog no hab li, koj puas muaj dab tsi yuav tham txog qhov no kom cov Hmoob nyob rau Thaib teb hab Vietnam kom Nplog los kom puab tso tseg qhov no hab kom tsis tseeb no yog tseeb no, qhov no koj sim muab tham no peb seb tau. Qhov ntawm koj yeej muaj tseeb li koj hais, txoj cai tam sim no mas hais tias cov refugee no mas txhais tau tias cov neeg poob teb poob chaw na, nyob rau nws lub teb lub chaw, es nws muaj teeb meem rau nws tus tsoom fwv lawv yuav ntes yuav kaw ces ua ib co neeg refugee tuaj mus cuag rau hauv UN, UN muab cai rau hais tias koj yog ib tug neeg poob teb poob chaw, koj muaj cai mus rau teb chaws. Ces tam sim no Donald Trump txoj cai no mas lawv hais txog 120 hnub mas lawv tsis pub cov no nkag lub teb chaws Amelikas no li lawm. Ces tom qab 120 hnub ntawd no lawv mam li xyuas seb hais yuav keb khais tau li cas rau li cas no. Cov cai no poob rau xya lub teb chaws wb hais ntawd, xws li yog Iraq, Iran, Libya, Somali, Sudan thiab cov teb chaws no. Tiam sis qhov no mas lawv hais specifically rau cov teb chaws no xwb, tiam sis ua txhua tus refugee ces lawv yeej yuav muab txoj cai no nthuav mus kom tog cov ntawd ua si. Ces yog thaum txoj cai twv li no lawm ces thiaj poob rov qab los rau qhov koj hais. Tam sim no nyob rau lub teb chaws Thaib, ces peb yeej ho xav hais tias muaj ib co Hmoob tseem ho dag rau peb cov Hmoob hais tias, yog hais tias sawv daws khiav hauv Nyab Laj teb Thaib teb mus rau teb chaws Malaysia ces tog nrad ces UN yuav muab refugee status tau, ces thaum tau qhov ntawd ces yuav tuaj tau txawv teb chaws. Ces qhov no yog ib qho uas koj hais rau kuv, kuv hais rau koj ces raws li paub ces tam sim no twb muaj 800 Hmoob mus txog rau nrad lawm. Tab sis yog vim li cas cov teeb meem no twb ho tshwm sim, ces peb cov Hmoob tsis nkag siab ces koj hais rau kuv, kuv hais rau koj ces ib co thiaj mus poob rau nrad. Cov mus poob rau nrad mas raws hnov xov yeej tsis hnov moo cov muaj txoj sia los tsis muaj lawm. Ces yog vim li cas rov qab los mus txog rau cov teeb meem uas cov uas neeg lawv hu tias Rohingya no nyob rau teb chaws Phab Mab, mas pawg neeg no mas nws nyob rau ib lub state hu ua Rakhine no nyob rau lub teb chaws Phab Mab ces lawv yog ib co haiv neeg tsawg nyob rau tod. Ces lawv nyob rau lub teb chaws Phab Mab no tau ntau xyoo tiam sis Phab Mab no tsis muab citizenship rau lawv, tsis tso cai lawv pej xeem rau teb chaws Phab Mab ces lawv yog ib co Muslim. Ces lawv no nrog cov uas Buddhist, cov uas hauj sam nyob koom zej koom zos koom teb koom chaw ces Cov Muslim thiab cov Buddhist no lawv tsis sib haum, lawv sib thab sib ntaus ces ntshav liab zoo hlo rau ub rau no. Ces yog li ntawd muaj ib co neeg ua luam neeg nyob rau hauv Thaib teb, muaj ib co neeg ua luam neeg nyob rau Malaysia ob peb lub xyoo dhau los ntawd ces lawv pom hais tias cov Rohingya no muaj cov teeb meem tag rau cov Buddhist no ces cov neeg ua luam neeg no lawv thiaj tuaj dag cov uas Rohingya nyob rau pem Phab Mab no ces lawv thauj pem Phab Mab no mus txog rau Malaysia. Ces thaum mus txog rau Malaysia lawv ces ib txhia kuj mus cuag tau rau hauv United Nations tiag, tiam sis feem coob ces lawv coj los kaw rau hauv Thaib. Ces tam sim no ces tsoom fwv Thaib los tsis yuav cov no, tsoom fwv Malaysia los tsis yuav cov no, lawv muab cov no xa rov qab mus rau teb chaws Phab Mab, ces nws txog Phab Mab ces nws pom cov teeb meem no, tsoom fwv Phab Mab ho tsis kam tsis ho ua cov no ces yog li no txawm ua sab ua sua ces ib tsoom thiab mus rau pem ho tsis yuav. Ces tam sim no lawv yuav mus xa koob uas nyob rau ciam teb Phab Mab ntawd uas yuav xa, yog hais li peb hais ces yuav xa mus nrauj zoo. Ces cov no yog cov uas xov xwm ntawm cov Rohingya zoo li no ces thiaj kis rov qab los raug rau peb cov Hmoob. Ces peb cov Hmoob tsis paub txog qhov no ces xav hais tias tshuav ib co Rohingya mus rau Malaysia ces mus ntsib United Nations nrad ces tau refugee status lawm ces yog li no koj hais kuv, kuv hais koj ces ib co Hmoob thiaj mus rau nrad ces ib txhia thiaj ploj li ntawd. Mas qhov no yog qhov tias yog thaum mus rau nrad es tau refugee status li cov Rohingya ntawd no puas tau tuaj rau lub teb chaws no. Ces yog li ntawd txoj cai tam sim no wb hais 120 hnub ntawd ces luag tsoom fwv tsis pub cov no tuaj ces txawm koj nyob rau qhov twg los koj yuav tsum nyob qhov ntawd koj tsis tau tuaj, txawm yog refugee status los lawv tsis muab lawm. Mas qhov no xav muab tham meej meej li ntawd rau peb cov Hmoob tsis yog nyob Amelikas teb no xwb tiam sis cov nyob rau Thaib teb thiab lwm lub teb chaws hais tias nws txoj cai mus li no es kom nej nyob qhov twg ces nyob twj ywm, nyob qhov twg ua pej xeem zoo nyob lub teb chaws ntawd. Es lo no yog los muab tham rau peb cov Hmoob nyob rau peb teb chaws. Ok, ua tsaug ntau. Ib qho tseeb kawg na, kuv peb Hmoob no mas peb pheej tsis nyiam noog qhov tseeb no. Ib tug has lus ntxhi los yog lus dlaag no mas peb pheej nyiam nyiam noog kawg nkaus li ces kuv nyob Thaib teb ntau xyoo, ob peb hlis xwb mas peb hnov cov khaub ntau ntau yam mas lub sab kov muab kov vais kawg li. Doctor Suav, kuv xav nug koj me ntsis ne, kws tam sim no cas nyob rau Viaj Nam teb chaws ne, peb Hmoob Nyab Laj los kuj muaj teeb meem kawg li. Ib qho kws koj yog ib tug kawm xus kev kuv xeeb no, koj puas muaj tej yam dab tsi kws yuav tham ntxiv rau peb Hmoob Nyab Laj uas kom puab to taub txug txuj kev ntseeg, kom puab txhob muaj teeb meem heev kawg li kws lub teb chaws Nyab Laj nom tswv txuj kev tswj teb kav chaw mas muaj tsis zoo li kws thawj coj Trump kws lub neej tam sim no kws yuav ntswj lub teb chaws kom muaj kev xeeb, kom muaj security rau ntawm luag hab no ces qhov no kag koj yuav xav li cas, koj puas muaj tej yam npaaj tau rau tham rau kws cov Hmoob Nyab Laj hab kom puab to taub hab qhov no na? Qhov ntawm koj yog ib qho zoo uas tam sim no txoj cai tsoom fwv uas nyob rau lub teb chaws no, yog peb yuav tau nug tias yog vim li cas peb tus thawj tus tsav nyob rau lub teb chaws no thiaj li ua txoj cai no. Ces yog li ntawd nws lo lus teb nws hais tias yuav tsum tiv thaiv tsis pub tus neeg phem tuaj tsuj daim av no, yuav tsum tiv thaiv cov pej xeem nyob lub teb chaws no kom txhob raug cov neeg phem ntawd tuaj tua li sawv daws pom yav tas los no. Qhov no yog qhov lus Amelikas luag tias national security rau lub teb chaws no. Ces yog thaum muaj ib yam nws yuav raug rau yus lub teb lub chaw, yuav nrhiav teeb meem, nqaij yuav ntuag ntshav, ntshav yuav poob lawm ces luag cov uas no ua tswv luag thiaj yuav tsum tiv thaiv. Thaum tiv thaiv ces thiaj ua cov cai no ces yog li ntawd tus zoo li cas los thiaj yuav raug tag nrho. Ces qhov no yog ib qho tias twg twg thiaj yog cov tiv thaiv lub teb chaws no, thiaj tiv thaiv tsis pub tuaj, yog cov teb chaws feem coob yog muaj cov Muslim ntau yog. Ces yog li ntawd cov cai no nws thiaj ua los twv cov neeg nyob rau cov teb chaws ntseeg txoj kev Islam no tsis pub tuaj lub teb chaws no. Ces qhov no thiaj li xav txog hais tias thaum zoo li no lub teb chaws no yuav muaj teeb meem es txog qhov no luag twb tiv thaiv li no lawm no, peb ho ntsia peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb thiab tsoom fwv Nyab Laj na, es yav tas los lawm peb paub hais tias peb muaj ib co Hmoob nyob rau Nyab Laj teb kuj ntseeg tau kev ntseeg no ruaj, ces ua teeb meem ua ntu zus nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, tsoom fwv Nyab Laj kuj tau siv hwj chim, muab peb cov Hmoob coj mus ntes kaw ib co, coj mus tua rau ib co, ho khiav tawm hauv Nyab Laj teb tuaj mus rau Thaib teb, tuaj mus rau lwm lub teb chaws, ua ntu zus cov teeb meem tam sim no twb daws tsis tau tag. Mas yog li ntawd kuv thiaj xav hais rau peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Nyab Laj na kom nej sawv daws paub txog keeb kwm nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Lub teb chaws Nyab Laj tus lub fij chim haiv, lub meej mom ntawm haiv no yog nchuav. Ces Fab Kis tuaj tswj fwm tau lub teb chaws Nyab Laj thaum 1860 ntawd los txog ntua rau 1954 es Nyab Laj lub fij chim haiv nchuav kiag no. Mas yog qhov nchuav no yog tim los ntawm tus Catholic na, cov priest los yog cov txiv plig nyob rau cov Catholic no, lawv tuaj rau lub teb chaws Nyab Laj ua ntej 1860 ntawd ces lawv tuaj hais ib co Nyab Laj ntseeg txoj kev cai no. Ces thaum ntseeg ntau thiab ntau lawm ces tsoom fwv Nyab Laj no pom hais tias yog ib co pej xeem zoo li no mas ntshe yuav muab teeb meem rau lub teb lub chaws li tam sim no lub teb chaws Amelikas uas muaj cov neeg phem tuaj rau lub teb chaws no ces yuav nrhiav kauj kam laib lub teb chaws no ces tsoom fwv thiaj yuav tsum ua cai twv tsis pub neeg tuaj. Ces thaum ua ntej 1860 ntawd ces cov teeb meem tam sim no yog tshwm sim nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ces tsoom fwv Nyab Laj no thiaj li ua ib txoj cai thiaj nrhiav cov tib neeg zoo li no tshem tawm nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ces cov txiv plig ntawm cov Catholic no thiaj tw ib co neeg no thiab Nyab Laj qaum teb los rau qab teb ces cov txiv plig no khiav rov qab los rau Fab Kis teb ces thiaj los hais tsoom fwv Fab Kis ces tsoom fwv Fab Kis no thiaj tsij tub rog tuaj mus tua teb chaws Nyab Laj ces thiaj muab lub teb chaws Nyab Laj no ua ib lub colony. Ces qhov Nyab Laj tus fwj chim haiv no nchuav thiab qaug kiag rau luag Fab Kis tswj no ces yog tim ntawm tus Catholic. Ces yog vim li no Nyab Laj siv pes tsawg xyoo no thiaj los tawm tsam tus yeeb ncuab no thiaj tshem tawm es Nyab Laj thiaj tsa tau Nyab Laj lub fwj chim haiv rov qab los thaum 75 los txog rau niaj hnub nim no. Ces yog li ntawd rau tus tsoom fwv Nyab Laj mas txoj kev ntseeg no, Nyab Laj mas nws yog ib hau tshuaj yuav tua yus haiv neeg. Mas yog li ntawd Nyab Laj thiaj yuav tsum ua tsiv ua ntuj rau cov ntseeg nyob rau Nyab Laj teb. Mas yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias nej yog ib co pej xeem nyob rau Nyab Laj teb na, mas txoj kev ntseeg no txawm nyob rau lub teb chaws twg los yeej muaj cai ntseeg tag nrho. Tiam sis phau Npaiv Npaum phau Vaj Loog Kub hais li cas nej yuav tsum twm thiab mus li ntawd xwb. Es nej tsis txhob mloog cov lus huab cua sab nraum no es hais npaum ub npaum no Vajtswv yuav nqis ces tus ua laj ua kam los tso laj tso kam tseg, tus ua liaj ua teb los tso liaj tso teb tseg los nyob rau tsheej tiaj luag tsoom fwv kom nej rov los nej tsis rov nej yuav tos Vajtswv nqis na. Ces qhov no nws yog create ib qho teeb meem rau lub teb chaws Nyab Laj ces thaum luag hais nej tsis mloog ces luag thiaj yuav tsum siv fwj chim rau nej. Ces tus ploj tus tuag tus raug cuab raug khi poob teb poob chaw los thiaj muaj ua ntu zus. Mas yog li ntawd kuv xav kom nej nyob rau lub teb chaws Nyab Laj nej yuav tsum paub keeb kwm chiv keeb uas hauv lub teb chaws Nyab Laj thiab. Nej yuav tsum tuaj rau Has Nuaj na, nej yuav tsum tuaj mus xyuas cov chaw lawv ceev cov qub theej qub teg los lus Amelikas luag tias museum no. Es cov Fab Kis tuaj caij tsuj Nyab Laj es ntes cov nom tswv Nyab Laj thaum ub tawm tsam Fab Kis coj los cuab li cuab nas cuab noog cuab ko taw rau ntawd es ua ib rab ruam tob leej twg tawm tsam Fab Kis ces muab txiav caj dab kom tu si. Nej yuav tsum tuaj pom txog qhov tias thaum Fab Kis tuaj tsuj lub teb chaws Nyab Laj luag ua phem npaum li no yog vim li cas Nyab Laj thiaj raug ploj raug tuag no vim tus Catholic, vim tus xas xas nas Christian no. Mas yog li ntawd qhov ntawd Nyab Laj tuav rawv nyob rau hauv lub siab nim no leej twg tsis ua raws li txoj cai ces luag thiaj yuav tsum ua li no Donald Trump ua nyob lub teb chaws no siv cai ntuj tuaj mus ces raug nej sawv daws txhua tus. Mas kom nej yuav tsum paub txog qhov no. Yog nej tsis paub txog qhov no es nej mloog cov lus teb chaws, kuv tau hais rau peb cov Hmoob, cov ntseeg nyob rau lub teb chaws no tsis yog txhua tus, tiam sis cov xov mas yeej yog muaj ib feem peb cov Hmoob cov ntseeg nyob rau lub teb chaws no mus hais ntau tshaj li qhov Vaj Loog Kub hais, mus hais ntau tshaj li txoj kev ntseeg hais. Ces yog li ntawd thiaj ua rau peb cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws no tsis nkag siab ces ua raws li cov tim no hais ces thaum kawg lawv raug ploj raug tuag raug cuab raug khi ces cov tiv hu los cov dag tim no twb tsis hais lawm thiab. Mas yog li no ib tug zoo Christian tiag tiag mas tsis coj li cov no. Ib tug zoo Christian mas yog phau Bible hais li cas mas mus li ntawd xwb. Mas thiaj yog koj mus hais tshaj phau Bible hais ces ua rau yus cov neeg raug ploj raug tuag ces qhov no yog ib qho uas tsis zoo. Kuv thiaj tuaj muab lo lus no hais rau peb cov Hmoob Nyab Laj. Nej nyob rau lub teb chaws twg txoj kev ntseeg yuav ntseeg yam twg los tau huv si, yuav mus Christian yuav mus dab tsi los luag txoj cai luag tso dav dav tiam sis luag txoj cai hais txij li cas nej ua li ntawd xwb mas nej thiaj tsis raug cuab raug khi. Nej ua tshaj qhov luag txoj cai hais ces tsis yog Nyab Laj thiaj ua thiab, Amelikas teb no los nim no Donald Trump twb pib lawm thiab es kom hais rau nej sawv daws paub li ntawd. Es kuv tsuas ntxiv los no rau koj xwb os kwv Zeej Xeeb. Ok, cov lus no tseem ceeb kawg li nej kwv Dab Xwm, tso rau koj kuv kuj ntseeg ntawm peb tus tub Hmoob Nyab Laj yuav xyum cov lus hab yuav tau ua raws li kws tej yam kws peb cov yog koj ua tib tug tham qhov tseeb. Dab Xwm Suav, kuv nug koj ntxiv ne, li kws ob peb hnub dhau los peb kuj muaj cov kwv tij Hmoob Nyab Laj kuj xa tuaj rau kuv tas puab kuj hnov has tas kuj muaj cov kws pib tsiv rau Thaib teb no mas ib co tuaj mus ntxas ib co tas mus rau tim Thaib yuav tau zoo heev no. Puab lub sab lub ntsws los kub ywg faib ywg fwj li kom kuv yeej has rau puab, koj nyob twg ces nyob twj ywm, thaum puab tsiv lawm no ces kav tsij yuav puab cov laj cov teb tas koj thiaj li ua muaj neej ua no na. Ces kuv rau khav rau puab li ntawd xwb, tsis qhov no ne koj ua tij ne, koj puas yuav has tau rau puab has tas ib lus rau puab has tas lub nuav lub teb chaws Amelikas twb tsis txais neeg na hab, ua li kws txuj kev puab tsiv tuaj rau Thaib teb zoo li cas rau li cas, li koj yog ib tug kws coj tub ntxhais hluas kawm ntawv mus rau ub rau no hab koj ib tug khav ntawv, koj los mus kawm xus kev kuv xeeb no, qhov no koj yuav has li cas rau kwv tij Hmoob Nyab Laj kom puab lub sab thiaj li tu hab no na? Qhov no kuv xav hais li no, los tau tam sim no kiag mas lub ntiaj teb no nws tawm ib co neeg thawj coj muaj ib lub tswv yim xav tawv lawm. Lub tswv yim ntawd luag li cas lawv hais tias cov popularist na, cov popularist no mas tsis yog nyob Amelikas teb no xwb, tsis yog nyob rau sab Europe xwb, nws yog nyob rau lub ntiaj teb no tag nrho. Ib yam li teb chaws Askiv tam sim no yuav tawm hauv European Union, ces qhov no yog ib qho example hais tias cov no yog cov uas lawv los hais txog lawv lub teb lub chaw, lawv los hais txog lawv cov neeg ua ntej. Nyob rau peb teb chaws Amelikas no tib yam nkaus, President Trump los hais txog nws yog ib tug popularist, nws los hais txog American first, cov Amelikas yuav tsum ua ntej, hais tau tias kev noj kev haus kev laj kev kam yuav tsum ua ntej, ciam dej ciam av yuav tsum muab ua kom ruaj tshaj yav tas, immigration tsis pub tuaj rau lub teb chaws no, tus laj kab yuav txov cais Mexico thiab Amelikas teb no yuav tsum ua kom tau, vim hais tias yus yuav los pov puag yus cov neeg nyob yus lub teb lub chaw ua ntej. Ces qhov no nws yog ib pawg cov tswj teb tswj chaw lawv yog tawm ib pawg neeg tshiab li no, tsis yog nyob rau Europe, tsis yog nyob Amelikas teb xwb, nyob Thaib teb nyob lwm lub teb chaws los nws los hais txog nws lub teb chaws ua ntej lawm. Ces Thaib teb los yog ib lub zoo li ntawd. Mas yog li ntawd kuv thiaj xav hais rau peb cov Hmoob, koj cov lus koj hais rau lawv yog lawm. Kom nej sawv daws mloog zoo zoo hais tias Hmoob hais lo lus hais tias txhob saib dej ua ntu, txhob saib neeg ua plhu na, es saib txhua leej txhua tus kom vaj huam sib luag xwb. Cov lus no yog ib co lus zoo hais xwb, tsis siv tsis tau na. Nyob rau lub ntiaj teb no mas neeg lub siab tis av tseem muaj ntau los neeg lub siab tis tsis pub neeg los nyob rau hauv. Mas yog li ntawd qhov no yog txoj cai lus Amelikas lawv tias nationalism tam sim no. Mas yog nej los rau hauv lub teb chaws Thaib los kuv xav tias nej nkag rau lub teb chaws Thaib tsis raws kev raws cai, tsis raws li lub qhov rooj qhib tso nej los ces nej yuav yog ib co undocumented worker nyob rau hauv lub teb chaws Thaib, nej yuav yog ib co illegal immigrant los yog cov neeg los nyob lub teb chaws lawv tsis tsim poob. Ces tam sim no Amelikas Donald Trump no tau ua cov cai no ntxiv thiab ntuj ces ntiaj teb no yuav tig rov qab tuaj ntsia cov lub teb chaws loj no ces lawv yuav siv cov zoo li no ces nej sawv daws yuav raug cuab raug ci yuav raug xa tau mus teb yus lub teb lub chaw ces thaum mus txog tid yus twb ho tawm tuaj lawm ces yog li ntawd yus cov neeg tsev nyob yus lub teb lub chaw yus li cas muab yus tso rau qhov twg tej no sawv daws paub mas yog li ntawd nej xav hais tias nyob yus lub teb chaws twg, lub teb chaws ntawd yog yus lub. Es peb koom txoos haiv Hmoob peb ib txwm hais rau nej sawv daws hais tias nyob rau lub teb chaws twg, lub teb chaws ntawd yog yus lub, ua ib tug pej xeem zoo, tus pej xeem zoo yog hais tau li cas, yus yuav tau tus laus tus txiv tus cai nyob lub teb chaws ntawd, nrhiav kev txawj kev ntse, nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Thaum koj pej xeem zoo koj muaj nyiaj txiag koj muaj kev txawj kev ntse, lub rooj soo yog koom txoos haiv Hmoob txoj cai hais rau peb cov Hmoob nyob rau ntiaj teb, es thaum nej sawv daws yuav tsum rov txib los nej cov lus no mas nej tsis tau cuab rau txim. Hais yog hais tias nej tsis hais cov no, koj lub xov tooj ntawd tsis tshua zoo, koj xov tooj ntawd tsis tshua zoo. No los has dlua, nej xav hais tias kom nej yuav tsum los mloog thiab muab cov cai peb hais no ua txoj kev ntseeg coj nej mas thiaj tsis muaj teeb meem. Yog nej tsis mloog qhov no, es zoo li yav tas los lawv tus Dag hais tias yuav muaj teb muaj chaw los nej ntxeev hlo, tus dag hais tias Vajtswv yuav nqis los nej ntxeev hlo. Ces qhov ntawd yog qhov hais tias nej yuav muaj teeb meem. Lawv cov dag no lawv lam hais li ntawd, thaum nej muaj teeb meem nej hu tuaj lawv tsis teb nej lawm. Qhov no kom nej twb yuav tsum kawm cov no tsis txhob ua ntxiv lawm. Yus nyob lub teb chaws twg ces fwm nom fwm tswv fwm cai nyob lub teb chaws ntawd xwb. Es thaum yus ua pej xeem zoo yog nom tswv no, vim yus yog Hmoob luag tsis saib yus muaj nuj nqis, luag tsis hlub yus, yus no yog pej xeem ua pej xeem zoo luag tsis hlub yus lawm. Muaj tus yuav hais peb tsa lub koom txoos haiv Hmoob no los ces yuav twb yog los tiv thaiv tias nej ua neeg zoo lawm es luag txhob txwm tsis nyiam nej vim nej yog nej xwb ces peb lub koom txoos haiv Hmoob yog ua nej niam nej txiv yuav hais txoj kev ncaj ncees rau nej sawv daws. Mas kom nej sawv daws yuav tsum tig los mus xyuas cov uas no es nyob qhov twg ces nyob ruaj ruaj es tsis txhob khiav ub khiav no tsam sawv daws muaj teeb meem. Qhov no yog ib qho kuv txhawb koj cov lus li ntawd thiab kwv Leej Xeeb. Ua tsaug ntau nej ntau tam sim, ua tsaug ntau kawg cov lus ib co lus tseem ceeb heev hab kuv ntseeg sab tau tias yog peb cov kwv tij Hmoob Viaj Nam kws mej tej npaj npaj sab kws yuav tsis thiab tsev chaw no los qhov rau mej tas mus Thaib teb tsis yooj yim. Peb ces nyob Thaib teb lawm ces koj mus Thaib teb lawm no ces muaj teeb meem heev li, yog tas Thaib teb mas puab siv naj, tej los puab siv phov ntaus na ces mej tuaj Thaib teb, ib los mej lug tsis paub, ces mej tuaj los mej tsis muaj ntaub muaj ntawv nyob, ces mej tawm tawm tsis tau mas nyuaj kawg li kws peb twb paub ntau yim Hmoob kws tuaj nyob rau Thaib teb kws txom nyem kawg na. Xws li kws thaum xib fwb los yog cov kws ntseeg lub has mej li ntawd tab sis mas thaum mej tuaj los ces mej hu tsis tau luag lawm, tsis yog txhua txhua tug, kom ib txha hab ib nrab ntawm cov kws mus nag mej na. Rau tam sim no kws wb lub caij nyoog no kuj xaus lawm no ces muaj dab tsi no kuv tso rau tab qhov kawg, wb yuav tso rau koom txoos haiv Hmoob yuav coj peb koom kev txawj kev ntse li yam tom ntej na, caw koj na. Ua tsaug na, kwv Zeej Xeeb koj tau caw kuv tuaj koom peb ntu xov tooj cua no yog ib ntu xov tooj cua kuv mloog koj hais xov xwm ua ntu zus yog ib co xov xwm zoo thiab koj hais tau yog thiab tseem ceeb kawg rau peb cov Hmoob. Kuv xav hais tias yog hais li koj hais no ces tsis hais tus nyob deb nyob ze los sawv daws yuav paub txog xwm txheej ntiaj teb ces tau paub qhov no lawm ces yus thiaj yuav txawj tig yus tus kheej kom haum lub teb lub chaw, muab lub caij nyoog no ua koj ua kwv tsaug thiab. Es dhau qhov ntawd hmo no wb tham ntau tsav ntau yam tab sis lo lus kawg no kuv xav hais rau peb sawv daws cov Hmoob tsis hais nyob teb chaws no nyob lwm lub teb chaws, peb nyob rau lub teb chaws twg, kom sawv daws no yuav tsum coj zoo ua pej xeem zoo, es yus yuav tsum fwm nom fwm tswv fwm cai nyob rau lub teb chaws ntawd. Es qhov no yog lo lus kawg muab hais rau peb cov Hmoob hmo no es kuv muab lub caij nyoog no ua koj ua kwv tsaug na. Ok, ua tsaug ntau na, kws nuav yog Doctor Suav Yaj na, yog ib tug professor no ntawm tsev kawm ntawv qib sab xeev khaum xeem hab kuj yog ib tug lwm thawj no ntawm lub koom txoos haiv Hmoob. Kuj tuaj nrug kuv tham hab kuj coj ntau yam tseem ceeb ib tug li kws thawj coj Trump qhov immigration policy kws tau muaj kev ntsuj lug tau peb hnub no hab puab tseem sib cav kuj keeb. Li kuv tham rau peb tas tam sim no kws Trump has tas yog leej twg cov ua hauj lwm hu customs teb chaws, leej twg tsis ua raws li qhov peb txuj kev cai ces koj tawm tau na. Tsis tias thiaj hnub no na, Trump twb fire los twb muab tug kws lug moog ua tus kws Trump kom nws nyob tuaj khaus, es mam li xav ib tug lug moog ua na, tus Attorney General na, thiab tas tus tuab neeg teem txim xoom kuj nyob Amelikas teb, tus no yog xav li kuj tau muab fire muab rhu tas hnub no lawm yeej vim nag hmo no ib co lug tas nws tsis txhawb nqa Trump lub tswv yim qhov policy kws ban cov refugee tuaj Amelikas teb ces hnub no ces Trump kuj twb muab fire tas lawm, twb xav ib tug lug moog tuav tuaj khaus ua ntej. Yeej vim tam sim no kag no mas tus kws Trump xaiv no ces ntawm xab pab sab puab tsis tau confirm no ces nws thiaj li tsis tau ua tus Attorney General na. Qhov no khaws rau mej tas President Trump yeej ua tau tag hab tam sim no kag no mas cov ntsoov twg yog has tas puab tseem against Trump lub tswv yim na, has tus kws cov tuab neeg kws tsis muaj ntau ntawd nyob rau puab lub xeev nws yog lub nroog twg no ces Trump puab yuav xav nyaj yuav tsis pub nyaj rau lub nroog los yog lub xeev ntawd no na. Ces tam sim no kag ces President Trump mas yeej ua tau tag os ces kuv ntseeg sab tau tas rau tam sim no cov lug kws tuaj qha rau peb yog ib qho tseem ceeb, zoo sab ua rau nws ua tij tsaug hab cas sab tas zag muaj dab tsi no kuv li caw koj rov qab tuaj rau peb tag saum huab cua tau kawg, ces kuv mus sib ntsib rau kws peb kiv tawm tuaj txog kaum ces ntsib no tom ntej ces peb mus koom nrug koom txoos haiv Hmoob, tom ntej kws txhua txhua tim twg ces puab tuaj koom peb 1 xuab moos ib yam tim twg xwb na, kws caw mej tuaj koom rau koom txoos haiv Hmoob yav tom ntej 5 5 plaub, kuv Zeej Xeeb nyob zoo sawv daws na.